Nii, ma tulin siia teid tervitama ja õnnistama. Kahjuks täna on selline natukene keeruline päev minu jaoks, nii et ma ei tule nagu loengut pidama, sest natukene hiljem täna hommikul mul on üks missa ja üks laulatus ja siis on veel hiljem väliskülalisi Roomast, kellega pean olema kuni täna õhtuni, nii et kõik on samal päeval. Võiks öelda, et Avira Püha Teresa, kelle püha me täna mälestame, on kõik teinud niimoodi, et palju olulisi asju koonduvad ühe sama päeva sisse. Nii et ma tervitan teid, nii need, kes tulete välismaalt, kui ka need, kes olete nagu siit. Tänasel päeval teie konferentsi teema on nagu erinevate nüanssidega, aga on südametunnistus, või seotud südametunnistusega. Ja ma just mõtlesin, et 11 aastat tagasi, kui püha Johannes Paulus II nimetas mind Eesti Katoliku Kiriku piiskopiks, ma palusin enne, kui nõusolekut anda, ma palusin paar päeva, et ma saaksin oma südametunnistuses just mõtiskleda ja mõelda, kas see on see, mida Jumal ootab minust. Ja nagu on kombeks, siis mul oli antud see võimalus mitte kohe vastata, vaid võtta aega, et olla kuidagi koos Jumalaga ja oma südametunnistuses vaadata neid olulisi asju, mis puudutavad elu, minu elu. Ja ma ütleksin, et Jumal just sel hetkel, kui inimene on üksi ja vaikib ja palub Jumala vastust, siis ütleme niimoodi, et Jumal räägib meile. Ja ma ütleksin, et Jumal andis mulle mõista, ma arvan, et ma võin niimoodi räägida, see keeli just Jumal räägib meile meie oma mõtete kaudu. Ja ta andis mulle mõista, et millised peaksid olema minu ja katoliku kiriku tegevuse tugipunktid siin Eestis ja ma arvan ka maailmas, aga muidugi siin ma mõtlen eriti Eesti peale. Ja see on see, mida ma olen kokku võtnud ühes lauses, mis on minu piiskoplik motto või loosung, mis on ladina keeles omnes cum Petro ad Iesum per Mariam, mis tähendab kõik koos Peetrusega Jeesuse juurde Maarja kaudu. Ja just kui teile lubate, ma tahaksin nagu seda lühidalt kommenteerida. Omnes ad Iesum, muidugi see lause ei ole minu oma, vaid selle taga on juba pikk traditsioon, aga omnes ad Iesum, et kõik läheksid Jeesuse juurde. Ja mul on hea meel, et siin meiega koos on Astana abipiiskop Atanasu Schneider, austatud piiskop, Jumal pani teie õlgade peale selle ilusa ülesande tuua Jeesuse
kasahhi rahva, kasahhi inimeste südamesse. See on väga vastutusrikas, väga ilus, aga samuti väga raske ülesanne. Just nädal aega tagasi ma olin ühel kohtumisel, see oli Euroopa piiskopide konverentside presidentide kohtumine ja kohal oli ka üks teie kolleeg, see on Kasahstani katoliku piiskopide konverentsi president, kelle nimi praegu ei tule väga täpselt meelde, aga see on Almati piiskop. Almati on suurim linn Kasahstanis, on umbes 1,5 Eestit on selles linnas. Ja see, mida ta rääkis meile seal Kasahstanis, muidugi ta ei ole Euroopa piiskopide konverentside liige, vaid on lihtsalt külaline. Kasahstan asub Aasias, nagu me teame, ja mitte Euroopas. Ja ta rääkis meile ja liigutas meid väga sellega, mida ta ütles meile kiriku kohta Kesk-Aasias. Muidugi ei ole veel on vähe need kasahhid, kes tunnevad Kristust. Aga ta rääkis meile näiteks Karaganda seminarist, pressiseminarist ja ta rääkis meile ka nendest seminaristidest, kes tulevad Gruusiast ja Armeeniast ja õpivad ka koos kasahhi vendadega Karagandas. Ta rääkis ka meile nendest seminaristidest või need, kes on nagu pool kasahh ja pool nagu mingi teine rahvus. Nii et ja ta rääkis meile muidugi sellest, et kui palju pühendumist ja kui palju pingutamist nõuab see just apostolaat ja see Jeesuse toomine või inimese toomine Jeesuse juurde selle suurel maal ja nende rahvaste seas, kes Kristusest teavad väga vähe. Nii et armas piiskop Schneider, olge kindel, et palvetame teie eest, pooldame teie tegevus seal ja isegi kui distants on olemas, aga Jumala jaoks distants ei loe ja meie palve tõesti toetab teid. Mina olen alati palvetanud katoliku kiriku eest Kesk-Aasias, mitte ainult Kasahstanis, vaid ka Usbekistanis ja Kirgiisistanis ja Turkmenistanis, Tadžikistanis. Kõik kohad, mis on, kus katoliku kirik on veel väike seeme, aga see on missioonikirik. Ja see on see, mida tähendab just see omnes ad Jesum, minna Jeesuse juurde. Ja ma väga loodan, et siin meie katoliku kirik Eestis on ka selline missioonikirik nii paljude inimese seas, kes ei tunne Kristust, kuigi nad tundsid, et aga nad traditsiooni järgi ja selles on suur erinevus muidugi Kesk-Aasiaga. Igal juhul ma olen peale seda, mida see Almati piiskop meile ütles, siis kuidagi need sõnad omnes ad Jesum, kõik Jeesuse juurde, võtavad kuidagi teistsugust tähendust. Teine mõte on omnes per Maria, kõik Maarja kaudu. Ja siin Eesti on Marjamaa, me peame olema uhked selle üle. 1,5 aastat tagasi me uuendasime Eestimaa pühendamist Metsi Maarjale. Ja olgu, et need sündmused ei ole kunagi, need sellised liturgilised sündmused ei ole kunagi midagi
millest inimesed räägivad väga palju. Kuigi tänu Jumalale olid ka palju inimesi kohal, kui me seda tegime. Ja olid ka muuhulgas Luteri kiriku juhid, kes ka nagu kohal olid ja sellega hingeliselt ühinesid. Aga tõesti võime öelda, et see on kiriku tee ja ei ole täist teed kui see, et kõik minna Maarja kaudu ja ma olen kindel, et selle pühendamise uuendamine, olgu et on olnud tagasihoidlik, nii nagu on tagasihoidlik katoliku kirik Eestis, aga ma olen kindel, et kui aeg möödub, kui aastad mööduvad, siis saame teada, me saame aru, kui oluline see sündmus on olnud ja kui palju see muutab ja kui sügavalt see muutab meie maa ja meie rahva ajalugu. Ja lõpuks omnes cum Petro, kõik koos Peetrusega. Ma arvan, et ma olen võib-olla üks väheseid piiskoppe maailmas, kelle piiskoplik motto sisaldab otsest nagu vihjet ja seost Rooma paavstiga. Ja ma arvan, et see on ka midagi, mida 11 aastat tagasi Jumal just külvas minu südametunnistusse. See on kiriku tee ja ei saa olla täist teed kui see tee. Kui ma olin väike, mulle õpetati, et katoliiklase osadus oma paavstiga peab olema efektiivne, on efektiivne ja afektiivne. Selline nagu sõnade mäng. Efektiivne ja afektiivne. Efektiivne see tähendab seda, et meie katoliiklased, muidugi need, meie seas, kes ei ole katoliiklased, see on juba midagi muud, aga igal juhul meie palvetame kristlaste ühtsuse eest. Meie katoliiklased, meie teame, uurime, tutvume Peetruse, tähendab Rooma paavsti õpetusega ja püüame seda üha paremini mõista ja ellu rakendada meie elus. Näiteks praegu ma loen iga päev natukene aega, loen Laudatusi, see viimast paavst Franciscuse entsüklikat ja Amoris Laetitia vaheldumisi, sellepärast nad on mõlemad mahukad dokumendid, mis vajavad muidugi aega ja vaheldumisi selleks, et mitte ära väsida ja ma mõtisklen nende üle niimoodi pidevalt natukene iga päev. Ja see on see, mida ma soovitaksin ka kõikidele just selleks, et meie osadus oleks efektiivne ja afektiivne. See on võib-olla midagi, mida näiteks need, kellel on võib-olla luterlik või protestantlik taust, ei mõista kohe nii kiiresti. See, et meie jaoks paavst ei ole suure organisatsiooni pea, ta ei ole selline kiriku juht. See sõna kiriku juhid mulle kunagi ei meeldi, sest ma arvan, see tähendab midagi muud kui see, mida meie katoliku kirikus mõistame. Vaid on isa. Paavst annab ju seda isa või issi. Ja järelikult see osadus ei saa olla ainult selline nagu mingi organisatsiooni liikmed koos oma juhiga, vaid tõesti nagu perelapsed oma isaga. Ja sellisel viisil ma nagu mõistan neid sõnu omnes cum Petro ja see on olnud alati osa just sellest, mis on minu südametunnistuse sees.
ja olen veendunud, et just 11 aastat tagasi Jumal andis mulle mõista, et see on see tee, mida ta nagu tahtis minu jaoks mitte ainult nõustuda mingisuguse valikuga, vaid just minna nagu seda teed mööda. Ja nagu ma ütlesin, mul on olnud ka see õnn, et ma olen olnud viimane piiskop, keda Johannes Paulus II on nimetanud, mitte küll pühtsenud, vaid nimetanud. Ja ma alati mõtlen, et kui eriline asja on öelda, et Johannes Paulus II mõned päevad enne surma, kui ta oli juba agoonias, sest see siis toimus, ta mõtles Eesti peale ja mõtles, et oli aeg juba anda Eestile oma katoliku piiskopi. Ja see oli tema viimane otsus, viimane valitseva paavsti otsus, koos veel ühe teise nuntsusega. Pärast seda algas triduum enne ülestõusmispüha ja siis pärast paavst oli agoonias, nii et niimoodi, et kõik need asjad on koos läinud. Nii ma vabandan, ma olen võib-olla natukene pikk, aga kuna ma ei saa täna nagu ise loengut pidada, siis ma mõtlesin, et mitte ka tulla sellise kolmesõnalise tervitusega, vaid natukene rohkem mõtiskleda. Igal juhul ma soovin teile sellise väga, ütleksin, väga toetvat konferentsi, kus igaüks avastab väga palju asju ja kus igaüks ka saab süveneda oma südametunnistusse, ennast panna Jumala ette ja koos Jumalaga avastada, kuidas, milline tee on see, mida Jumal ootab meilt. Nii, ja kui te olete nüüd nõus, ma annaksin teile, ma õnnistaksin teid ja koos teiega ka teie pereliikmeid ja ma palun tõuseme. Nii palume siis püha vaimu, esiteks püha vaimu abi ja tulevik teie peale. Veni Sancte Spiritus, repletum cada fidelium, tui amoris ineis igna lacende, emite spiritum tum et creabuntu, et renovabis pacem terre. Ja veel kuna mõned teie seast on reisil või tulevad või varsti reisivad, kas homme Tartusse või siis koju, siis palume ka siin Mariaskoste läbi Jumala õnnistuse teie reisile. Beata Maria intercedente, bene amuletis Dominus sit, initenere vesco, et angelia eius comitato vobiscum, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ja ma soovin teile väga head konverentsipäeva.